Ukwesha ukusengela bakomfwa kutupinda tonse north east south west ndetila mwaiseni mu chipanda cha butatu nine muntu wenu Michael Chisheta chandaka milimo abana baume bafyantama kwa filimba ndena mwamumeno tepa kapande kanshiwe mwana nilekako twalaenda pamonge fikusaka busungu mwebena kapesha mukutikishe fe twalaisha okwenda tetinda bena bena sumbu ifyo fine nabo bana matanda ifyo fine chisongo mabumba samfya konse okulefuka matamba ya radio ndetila namukubile palo lya mfumo kanshi mwe ya mfumo twalaisha kwenda pamongefi pali apa 1830 hours twalasatukwadelia shimuchibemba panuma fye aba minute fye abali 5 twalasatungira muri Zambia Music kanshi nileka komwe bana abalumendo bonse kanshi inshita yenu yakwisa isansamusha yakusukanya omubili ati pakushana kukontamako bwafya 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 bashikulu tekoshe kulekelesha efikorwe fyanjebele efikorwe kanshi palapa 1900 hours wasatunge munyimbo shakale twise tumfweko bapita nachono kazembe ifyo fina niwapike chala ukubikapo vina masaso band mukwa imwe makombe ya mfumo kanshi ifife twalaenda bushiku bwa lelo eliyo pali apa 2000 hours twalaza tukwate akalimbusha kufuma kuti wajula simwe wakunda abana baumya balulumba mukola elyashi ukapinda konse konse nakukusona kumbo awende musengela bakomfwa bonse kuti tuli bonse kantale mpoche abene basha mushili nalatendekela mushemo ndi buli bakalasa mu chalo cha bakalasa emfumo tetinda byokupusha basinya chifu kazembe ifyo fine na bamabumba tekuti mbalabe ifyo fine ni mfumu shakumbo papangwe olupalya bamwewa atye bakalamba nabwera naiposa ifyo fine kuli bamatanda ndeti kuku ndekumpula ndi panshi nine muntu wenu Michael Chera chanda kamilimo abana baume abaikete filimba lukungu lweka lulefutuka fyete mupediko tuli pa radio kanshi pali kano kashita twalaenda fye pamonge fina Zambian music iya balumendo kafintunda ndile pakubala tekwesa kushishapo nshindano pa AFP radio station mulapasopya ndesubila uleposa matamba kusamfya konse ulefika nakumbo konse ulefika ukubika kufina chembe mwense nakasama out of mansa ulefika konse As long as akusunga mushe ndishiyalitambe mushe So akakufunza chabe muntu yanke chabe As long as anilava mushe ndishiyalitambe mushe As long as anitenga mushe ndishiyalitambe mushe muyanke man come on As long as anigesa mushe ndishiyalitambe mushe oh yes azalema ukwesha kusengela bakomfwa kutupinda tonse north east south west ndetila mwaiseni mu chipanda cha butatu nine muntu wenu Michael Chisheta chandaka milimo abana baume bafyantama kwa filimba ndena mwamumeno tepa kapande kanshiwe mwana nilekako twalaenda pamonge fikusaka busungu mwebena kapesha mukutikishe fe twalaisha okwenda tetinda bena bena sumbu ifyo fine nabo bana matanda ifyo fine chisongo mabumba samfya konse okulefuka matamba ya radio ndetila namukubile palo lya mfumo kanshi mwe makombe ya mfumo twalaisha kwenda pamongefi pali apa 1830 hours twalasatukwadelia shimuchibemba Panuma fye abamineti fye abali 5 twalasa twingila muli Zambian Music kanshinileka komwe bana abalumendo bonse kanshi inshita yenu yakwisa isansamusha yakusukanya umubili ati pakushana kukontamako bwafya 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 bashikulu tekoshe kulekelesha ifikolwe fyanjebele ifikolwe kanshi pala pa 1900 hours wasatunge munyimbo shakale twise tumfweko bapita nachono kazembe ifyo fina bapike chala ukubikapo vina masaso band mukwa imwe makombe ya mfumu kanshi ifi twalaenda bushiku bwa lero eliyo pali apa 2000 hours twalaza tukwate akalimbusho kufuma kuli Julius Mwakunda abana baumya balulumba mukukola elyashi ukapinda konse konse na kukusona kumbo awende musengela bakomfwa bonse ukuti tuli bonse kantale mpoche abene basha mushili nalatendekela mushemo ndi muli bakalasa muchalo cha bakalasa emfumo tetinda byokupusha basinya chifu kazembe ifyo fine na bamabumba tekuti mbalabe ifyo fine ni mfumu shakumbo papangwe olupalya bamwewa ate bakalamba nabwera naiposa ifyo fine kuli bamatanda ndeti kukukuku ndekumpula ndi panshi nine muntu wenu Michael Chera tanda kamilimo abana baume abaikete filimba lukungu lweka lulefutuka fyete mupediko tuli pa radio kanshi pali kano kashita twalaenda fye pamo nge fina Zambian Music iya balumendo kafintunda ndile pakubala tekweza kushishapo nshindano pa AFP radio station mulaba soupya ndesubila uleposa matamba kusamfya konse ulefika nakumbo konse ulefika ukubika kufina chembe mwense nakasama out of mansa ulefika konse. As long as akusunga mushe ndishiyalitabe mushe yo. So